Арслан-гьажи, Яхсайны къадиси, кёпден берли кёп уллу уьйню башын тутуп, кёп миллетлер бар, барын да о якъгъа да, бу якъгъа да кюйлеп тургъан Арслан-гьажини чакъыргъанбыз, Аллагь рази болсун, биз тилегибизге гёре къабул этип гелген. Гьали, иншаллагь, бизге асгьабаланы гьакъындан марабыз къозгъажакъсан. Аллагь рази болсун, Арслан-гьажи. Гьа, бисмиллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли торкъали жамаат, Аллагьу Таала барыбызны да иманыбызны гючлендирсин. Динибизге де, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа да, биринчилей Аллагьу Таалагъа да, биз этеген ибадатлагъа да Аллагьу Таала сюювюбюзню артдырсын. Амин. Гетген жума чакъыргъаны Садрутдин-гьажи, гетген жума бираз бажарылмай къалды, айып этмейиз. Олай уллу юртну имамы болсакъ да, олай оьзюбюз гиччи адамбыз. Охуйгъандан берли медреседе, Аллагь рази болсун, Садрутдин-гьажи де, Абдуллагь-гьажи де, бирев учителлерибиз де шулай арив уьйретип, арив илму берип, англамайгъан затны, билмейген затны сорап, шолай бизге гьар заманда да кёмек этип тургъан Садрутдин-гьажи, Аллагь рази болсун. Гьали де къыйын вопрослар, масъалалар болса, шулай мушавара этип, сорап, шулай гьар заманда да арив кёмек эте, Аллагь рази болсун. Аллагь савлукъ берсин. Бугюн, Аллагь буюрса, асгьабаланы эшитгенбиз: Абу Бакар радияллагьу ангьу, Умар радияллагьу ангьу, Усман, Али радияллагьу ангьу, кёп эшитебиз биз. Оланы эшитген заманда оьзюбюзню даражабызны да, оьзюбюзню иманыбызны да, къылыгъыбызны да, амалларыбызны да олагъа урушдуруп къарагъан заманда кёп затланы англап къоябыз. Бугюн шу асгьабаланы бириси Абу Дарда радияллагьу ангьу, эшитгенсиздир, Абу Дарда радияллагьу ангьу айтды, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп, Абу Дардадан гелеген гьадис деп кёп эшитебиз биз. Шону гьакъындан, Аллагь буюрса, бираз эсгермеге сюемен, магъа да, сизге де пайда болагъан кюйде. Бу асгьабалар, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны асгьабалары, булар бек тамаша адам болгъанлар, бек тамаша адамлар болгъан. Гьар бир якъдан. Гьали буланы бирисини яшавун алып, башгъасын къоюп, осун алып, бусун къоюп, булай этсе, бизин оьзюбюзню ёлубуз да бир-бирде тюз болмай къала. Неге? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шо насигьатларына тынглай туруп, шо Пайхаммар алайгьиссаламгъа Аллагьдан вагью тюше туруп, Жабрайыл малайик тюше туруп, шулай башгъа малайиклер де геле туруп, къазаватларда, башгъа тюрлю ерлерде бу асгьабалар айрыча берекетни, айрыча бу динни татывун тапгъан адамлар болгъан. Аллагьу Таала Къуранда да айта чы, кёп ерлерде айта: «Радияллагьу ангьум ва раду ангь». Аллагьу Таала да рази олагъа, олар да Аллагьгъа рази деп эшитебиз. Башгъа тюрлю хабарланы эшитебиз. Жабрайыл малайик гелип, Пайхаммар алайгьиссаламгъа айтагъан болгъан: «Булай асгьабагъа Аллагь салам бере, булай асгьабагъа мен де салам беремен», — деп, шулай Аллагьу Таала разилигин билдирген. О саялы биз бу асгьабаланы гьакъындан охусакъ, буланы сыйлылыгъын да билебиз. И оьзюбюзню яшавубузгъа, динибизге, ахыратыбызгъа, дюньябызгъа гьар бир яндан пайдаланабыз. Бу Абу Дарда радияллагьу ангьу, муну аты Маликни уланы Уваймир болгъан. Муну герти аты Уваймир, Дарда деп муну къызы болгъан. О саялы бугъар Абу Дарда, Дарданы атасы деп шулай айтылынгъан. Бу асгьаба радияллагьу ангьу, бу Мадинадагъы яшайгъан адамлардан болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гьижра этип гелген заманда бу башгъа динни къабул этгенлер булан булай тезлик булан сразу динни къабул этмеген бу. Бу оьзю сатыв-алыв булан, шулай дюнья ишлер булан машгъул болуп, шулай адам болгъан. Бу, муну ханчы болгъан уьюне. Муну ханчы болгъан, шо ханчгъа да ибадат этип, муна шулай адам болгъан бу биринчилей. Сонг муну ювугъу да болгъан, Абдуллагь ибн Равагьа деп айтагъан, радияллагьу ангьу. О Пайхаммар алайгьиссаламгъа иман салгъан, бу нечик де салмагъан. Булар эки къурдаш болгъан. Сонг бу Абдуллагь ибн Равагьа муну гьар заман динге чакъырып, шулай айтып, шулай оьзю бусурман болгъандан сонг да, валлагь, бу ханчгъа къуллукъ эте, муну мен къояман, бу тюз тюгюл, бу адашгъан, капир, мушрик деп къоймай, нечик де къурдашлыкъны уьзмей, шулай даим шолагъа барып, динге чакъырып, шулай къурдашлыкъны зат этмеген мундан. Сонг бир керен бу Абу Дарда, радияллагьу ангьу, нечик де эртен оьзюню тюкенине гетгинче, шо ханчына ибадат да этип, муну арив бу ийис гелеген благовонияларын да сюртюп, сонг Йеменден гелген арив дарай бу опуракъларын да гийдирип, абурлап, сыйлап, шулай этеген ибадатын этип, бу гетген затгъа, оьзюню тюкенине. Сонг о заман, гьали мен шуну мекенли кюйде бир зат этемен деп, арив ниятда булан муну ювугъу гелген булагъа, абзарына гелген, къапысы ачылып турагъан болгъан. Гьали бу динни къабул этеген кюйню айтып тураман. Абдуллагь ибн Равагьа геле булагъа, къапысы ачылгъан болгъан, къатынын гёрюп, салам бере. О да саламына жавап берип, сонг айта: «Къайда, ювугъум къайда, къурдашым къайда?» — деп айта Абу Дарда. О Абу Дарда тюкенине гетген деп айта, гьали бираздан гелме герек. Сонг сорай: «Яраймы магъа гирмеге, сизге гирмеге яраймы?» — деп. Бу да айта: «Ярай», — деп, бу гире. О да оьзюню къуллукъларына, яшлагъа къарап къала. Бу нете, шо айрыча бир комнатасы болгъан бу Абу Дарданы, ханчы булан шо лап да уьстдеги ерде салынып, бу шонда гирме де гирип, чёкючюн де чыгъарып, шону пара-парасын чыгъара, шо ханчын, шо идолун, шо уруп, и айтагъан болгъан: «Аллагь булан бирче башгъа затлар батил зат, тюз тюгюл зат», — деп, шулай нечик де шону чёкючю булан пара-пара да этип, уватып, шо хум-хуват этип, чыгъып гетип къала. Сонг къатыны, я, шонда бир зат чы болду деп гирип къарай о уьюне. Къараса, бу, буланы богу да, орусча айтгъан заманда, пара-парасы ерге ташлангъан. Бу башлай йылап, къарсалап, къыйналып, сонг эри къайта уьюне, гёре: «Я, не болгъан сагъа? Неге булай йылайсан, неге булай акъырасан?» — деп. «Я, къара, сени ювугъунг, о Абдуллагь ибн Равагьа этген затгъа къара», — деп. Ону гёрсе, о гирме де гирип, оьзюню богун, оьзюню къуллукъ этеген ханчын гёрген заманда бек бу къарсалап, бек къыйналып: «Я, гьали мен муну къоймайман», — деп, шулай нечик де, «Мен муну къоймайман», — деп, шулай юрегине тутуп, шо ерде бир гиччинев бу сабур болуп, юрегине парахатлыкъ да гелип, муну сабур болуп къала бу. Сонг оьз-оьзюне ойлаша бу: «Я, бу зат болгъан буса, гьали биз ондан кёмек тилейбиз, огъар ибадат этебиз, къуллукъ этебиз. Не деп айта, гьали бугюн биз нечикдир бисмиллагь булан башлайбыз ашыбызны, альгьамдулиллагь деп Аллагьгъа макътав этебиз ашап битгенден сонг. Гьайванны, къурманлыкъ болсун, гьакъыкъ болсун, бисмиллагь булан соябыз. Бисмиллагь булан гьар бир ишни башлайбыз. Шу бары да затны бисмиллагь, Аллагьны кёмеги булан, Аллагьгъа тилей туруп шулай юрюйгенде йимик, олар шо ханчларына шу бары да затны багъышлайгъан болгъан. Бу гёре ханчы пара-пара ерде, я бу оьзюне де кёмек этип болмады, бу чу бир зат да тюгюл зат болгъан деп, нечик де муну юрегине шо герти иман дин гирип, бу тез бара оьзюню къурдашыны ягъына, Абдуллагь ибн Равагьаны ягъына, огъар айта: «Мен шулай бусурман болма сюемен, мени Пайхаммар алайгьиссаламны янына элт», — деп. Булар экевю де Пайхаммар алайгьиссаламны янына да барып, бу билдире оьзю бусурман болмагъа сюегенин. О заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан деп айта: «Аллагьу Таала магъа билдиргени, Аллагьу Таала мени сююндюргени, шо Абу Дарда радияллагьу ангьу асгьаба болажакъ, бусурман болажакъ», — деп. Муна шулай тюз ёлгъа тюшген Абу Дарда радияллагьу ангьу. Бу, къардашларым, Абу Дарда шо ислам дин юрегине гиргенден сонг, бу нечик-нечик де ислам динни къабул этмеген. Бу савлай шу къаркъарасы булан, жаны, къаны булан ислам динни, шо иманны къабул этген бу. Бу шо тюкенни юрютеген болгъан бу, тюкенни. Сонг бу нетген, гьали бу динни къабул этгенден сонг бу кёп геч къалгъан. Тюгюлмю, кёп геч къалгъан. Пайхаммар алайгьиссалам пайхаммарлыкъ гелген Маккада, онда 13 йыллар динге чакъырып, Къуран аятлар тюшюп, сонг онда гелгенден сонг да, шо Бадр къазаватдан сонг бу къабул этген ислам динни, бу геч къалгъан. Бу ойлашгъан: «Я, мен кёп геч къалдым, гьали мен Къуранны да, динни де, бар ибадатланы, бар да затны шулай мекенли кюйде уьйренежекмен», — деп, шолай шу жаны-къаны булан динге бакъгъан бу. Сонг муну баягъы тюкени де четим этеген саялы, бу тюкенни де къоюп къойгъан. Сонг бугъар сорагъан заманда: «Я, сен тюкенни къоюп къойдунг, неге къойдунг олай?» — деп. Бу айтгъан: «Мен ибадатны да юрютме сюйгеним, тюкенни де юрютме сюйгеним, сатыв-алывну да нечик де о магъа четим эте, о саялы къоюп къойдум», — деп айтгъан. Мен сатыв-алыв гьарам деп де айтмайман, Аллагьу Таала гьалал этген, тек шо сатыв-алыв мени динден, ибадатдан машгъул этгенни сюймеймен деп, муна шулай зат этген. Бу Абу Дарда радияллагьу ангьу. Абу Дарданы гьакъындан Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан деп айта: «Абу Дарда хакимул умма». Шу бизин умматны гьакими, то есть гьикматлы адамы Абу Дарда деп шулай багьа берген бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Ону гьикматлыгъыны гьакъындан, иншаллагь, гьали бираздан эсгермеге де эсгерербиз. Бу Абу Дарда, къардашларым, нечик айта, бу герти кюйде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа герти кюйде иман салгъан. Бу янгыз тюкенни къоюп къоймагъан, янгыз тюкенни къоюп къоймагъан бу. Бу савлай дюньягъа арт берип къойгъан деп айта бу. Абдуллагь, Абдуррагьман ибн Авф радияллагьу ангьу айтагъан болгъан, Абу Дарда деп айта, шу дюньяны шу эки де къолу булан ва тёшю, шу юреги, тёшю булан шу теберип, шулай арт берип къойду деп айта дюньягъа. Шонча да шолай бу дюньягъа зат этмеген, шу лап да тарыкълы затдыр, шу ашамагъа, гиймеге лап да тарыкълы затны алып, къалгъан затны арт берип къойгъан деп айта. Шу ятагъан тёшегине ерли муну бек зат болгъан. Шу ятагъан заты да, шу ятгъан заманда адам, гьали бугюн йымышакъ ерге ятабыз, шо йымышакълыкъны да англамайгъан болгъан. Бир керен деп айта, булагъа къонакълар гелген, адамлар гелген, бу къонакъ этип, арив исси ашлар берген буланы, арив тарыкъ кюйде, герек кюйде муну буланы зат этген. О гече сувукъ гече болгъан. Сонг булагъа бу ябагъан одеял йибермеген бу Абу Дарда радияллагьу ангьу. О бириси тамаша болуп: «Я, къара да шогъар, салкъын гече бу гече, я, аш чы берди, уьстюбюзге ябагъан одеял да бермеди. Мен гьали барып шогъар айып этейим», — деп. Бу бара турагъан заманда бириси айтгъан: «Я, къой, къой, этме, этме, гече де болгъан, бир кюйде гече къаларбыз шунда», — деп. «Ёкъ, мен барайым», — деп барып, сонг гёрюп къойгъан, эри де, къатыны да, къатыны олтуруп турагъан болгъан, о да янтайгъан болгъан. Оланы уьстюнде де бир зат да болмагъан. Сонг къарама да къарап: «Я, бу не затдыр? Бу не яшавдур? Одеял да япмаймысан, гече салкъын бола чы», — деп, булай айып этме къарагъан заманда бу Абу Дарда айтгъан деп айта. «Бизин уьюбюз, — деп айтгъан, — бизин уьюбюз о якъда, — деп айтгъан, — шо тюшген болгъан затны биз шонда йиберип турабыз», — деп айта. «Эгер де бизин мунда уьюбюзде болгъан буса бир зат сама, биз сагъа да бережек эдик. Муна гёресен, бир зат да ёкъ бизин уьюбюзде. Биз о герти уьйге йиберип турабыз», — деп айтгъан, тюшген затны. Сонг айтгъан: «Бу ёл, — деп айтгъан, — биз гьали баражакъ ёл, бу дюньядан сонг гелеген ёл бек булай къыйын ёл», — деген. «Онда кёп булай гётерилеген ерлер бар, тавлар бар, ташлар бар. И онда буса адамны аркъасына югю енгил болса, шо аркъалардан, шо тавлардан чыкъмагъа да енгил болажакъ», — деген. «Амма югю авур болса адамны, шондан чыкъмагъа да авур болажакъ. О саялы мен шулай бир енгил кюйде шо ёлдан гетмеге сюемен», — деп, муна шулай англатгъан деп айта бу Абу Дарда радияллагьу ангьу. О заман бу адамлар гертиден де англагъан буланы яшаву булай экенни. Бу Абу Дарда радияллагьу ангьу муну гьикматын да, муну илмусун да, бу Къуранны да гёнгюнден уьйренген. Бу динни де къатты тутгъан. Бу бек гьикматын муну, илмусун, тарбиясын, къылыгъын гёрюп, муну Умар радияллагьу ангьу оьзюню заманында Шамгъа йибермеге сюеген болгъан муну онда башчы этип. Бу рази болмагъан. О заман Абу Дарда айтгъан: «Эгер де сен мени олагъа шу Къуранны да, Пайхаммар алайгьиссаламны сюннетин де, ёлун да уьйретмеге йибермеге сюе бусанг, мен оланы намазын да къылдырагъан кюйде шулай йибермеге сюе бусанг, мен разимен», — деп айтгъан бармагъа Димашкъ, Дамаскгъа. Сонг Умар радияллагьу ангьу шону арив гёрюп, муну Дамаскгъа къади этип, судья этип йиберген деп айта. Ва шо сав яшавунда, шо дюньядан герти дюньягъа гёчгюнче, шо Дамаскда судья болуп тургъан деп айта. Ва шо оьзюню ишин юрютеген заманда, шонда судья болуп, бу уьйде олтуруп, гелген адамланы соравларына жавап берип, масъалаланы чечип, олай да юрюмеген бу. Бу шу базары бармы, орамы бармы, шу нечик имканлыкъ болса, шо динни яйып, динни ичиндеги масъалаланы адамлагъа англатып, муна шулай кёп уллу ишни этген, радияллагьу ангьу, Абу Дарда. Ва муну себеби булан кёп адамлар бусурманлар да болгъан. Бу Дамаскгъа баргъан заманда бу гёрген деп айта, онда адамлар яшавун гёрген. Онда баягъы цивилизация, байлыкъ, уьйлер, аривлюклер. Бу гёрме де гёрюп, бек бугъар къыйын тийген. Сонг адамланы жыйма да жыйып, бу олагъа насигьат этип айтгъан деп айта: «Гьей, Дамаскны агьлюлери, сиз бизин дин къардашларыбыз, сиз бизин дин къардашларыбызсыз. И бизин хоншуларыбыз да дюрсюз. Ва бизге сиз кёмек де этдигиз душмангъа къаршы. Сиз неге шу мени насигьатымны къабул этмейсиз? Мен сизге акъча да тилемеймен, бир зат да тилемеймен. Сизин алимлеригиз гетип бара, амма жагьил оьсюп гелеген яшларыгъыз да сизин охумай. Ва мен сизин гёремен, бу дюньягъа да сиз кёп ябушгъансыз, дюньяны артындан чабасыз, бу аривлюкге. Бу не затдыр? Бу сиз жыйып турагъан затланы сиз яшама да яшамажакъсыз», — деп айтгъан. Алдагъы къавумлар болгъан деп айта, кёп затланы жыйып, кёп затланы тюзюп, яшама да яшамады. Сиз оьзюгюз яшамайгъан затланы тюзесиз, кёп булай умут да этесиз, етишип болмайгъан кюйде. Муна шулай арив насигьат этип, нечик де шоланы юрегиндеги иманын къозгъап, шулай дюнья булан алданмайгъан кюйде шулай арив насигьат этген деп айта Абу Дарда, радияллагьу ангьу. Ва шо мен айтгъанлай, не имканлыкъ болса, шо динни арив англатагъан болгъан онда адамлагъа. Бир керен бир адамлар жыйылгъан болгъан бу Дамаскда. Сонг бу баргъан янына, не бар экен деп, бир адам болгъан, яман токъалап турагъан болгъан адамны, адамлар сёгюп, урушуп, уруп, токъалап, шолай адамланы гёрген. Сонг олагъа да багъып айтгъан: «Я, не болгъан мунда, не этесиз? Неге бу адамны сиз токъалайсыз, неге сёгесиз, урушасыз?» — деп, шолай сорагъан заманда, бу деп айтгъан, кёп уллу гюнагь этди деп айтгъан. Шу адам гюнагь этди, шо саялы биз муна шулай урушуп турабыз, токъалап турабыз деген. Сонг бу олагъа айтгъан: «Гьали муна шу адам бир чонкъгъа, бир къуюгъа тюшген буса, сиз не этежек эдигиз? Шону шонда къояжакъ эдигизми, яда чыгъаражакъ эдигизми шону?» — деп айтгъан. Олар айтгъан: «Чыгъаражакъ эдик», — деген. О заман айтгъан: «Сиз муну сёгюп, урушуп, токъалап, олай затланы этмегиз», — деген. «Сиз бугъар ваъза этигиз, сиз бугъар англатыгъыз, гёзлерин ачыгъыз. Дагъы, и Аллагьу Таалагъа да макътав этигиз, Аллагьу Таала сизин шулай гьалгъа салмагъан саялы», — деп шулай ваъза этген. Сонг олар сорагъан: «Я, сен ачувланмаймысан? Бу адамгъа ачувланмаймысан сен?» — деп айтгъан, этген гюнагьы саялы. Бу айтгъан: «Мен шо этген ишге ачувланаман, амма шо адамгъа ачувланмайман. Шо ишни къойса, шо мени дин къардашым», — деп, муна шулай арив англатгъан. Бугюнлерде бизде де бола чы, биз шо адам бир зат этип къойса, шону урушуп, зат этип, шо тангала бирсигюн бизин гёрсе, къачагъан гьалгъа салып къоябыз. Ачувланабыз, яман сёзлер айтып къоябыз. Биз адамны, шо адам саялы тарыкъ тюгюл ону неге бизге. Не деп айта? Шо этген ишин сюймей, шону къоягъан кюйде, арив кюйде насигьат этип, англатып, шолай чакъырмагъа герекбиз тюз ёлгъа. Муна шолай арив Абу Дарда радияллагьу ангьу шо адамлагъа насигьат этген. Бир керен, муна гьали кёбюбюз, биз де жагьиллербиз кёбюбюз. Бир жагьил улан бугъар гелме де гелип айтгъан деп айта: «أوصني يا صاحب رسول الله». «Гьей, Аллагьны элчисини къурдашы, магъа васият эт дагъы», — деп айтгъан. Сонг Абу Дарда радияллагьу ангьу бугъар айтгъан: «Гьей, мени балам, — деген, — сен Аллагьу Тааланы эсгер, сагъа арив заманда. Сен яшавунг арив заманда сен Аллагьны эсгер, Аллагьу Таала сени де эсгережек, сагъа къыйынлыкъ гелген заманда», — деп айтгъан. Гьали бугюн бола чы адам бираз яшаву зат эте, арив ишге тюше, шулай бир олтуруп, зат этип, унутуп къала, там, нечик де шулай терс ёллагъа тюшмеклик бар. Янгы арив машинлеге минип, биревлер оьтюп гете, межитге гирмей, шулай. Шолай къутурмай, сагъа арив заманда Аллагьны эсгер, Аллагьу Таала сени де эсгережек къыйынлыкъгъа тюшгенде, деп айтгъан. Сонг дагъы да айтгъан: «Гьей, мени балам, сен яда алим бол, — деген, — яда мутааллим бол, яда олагъа тынглайгъан бол, тек дёртюнчю болма, дёртюнчю болсанг, гьалек болажакъсан, терс ёлгъа тюшежексен», — деп айтгъан. Яда охуп, илму алып, алим бол, яда мутааллим бол, яда шолагъа тынгла, англамайгъан затны сора, дёртюнчюсю оьрегейдинг, болмагъайдынг, гьалек болажакъсан, адашажакъсан, деген. Сонг дагъы да айтгъан: «Гьей, мени балам, — деген, — шу межит сени уьюнг болсун», — деген. «Мен эшитгеним, — деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта туруп, — المساجد بيت كل تقي». Межитлер гьар бир Аллагьдан къоркъагъан адамны уьюдюр деп эшитгеним мен, деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтып. Ва адамлар шо межитлени оьзлени уьюю йимик тутса, ай, адам оьзюню уьюнде тура чы, мени уьюм деп юрюй шо. Шо межитни де, муна шу да мени уьюм деп, бир Аллагьны уьюю, мен шонда гелемен гьар заман, шолай тутгъан адамгъа Аллагьу Таала сёз бере, шогъар парахатлыкъ да болажакъ, рагьму да болажакъ ва сират кёпюрден Аллагьны разилигине арив кюйде чыгъажакъ деп мен эшитгенмен, деген, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтып. Муна шулай васият этген, шулай совет берген Абу Дарда радияллагьу ангьу шо яшгъа, жагьил улангъа. Гьали мунда айтдыкъ чы, бу дюньягъа арт берген деп. Гьали шо дюньягъа арт берген кююн бу яшавунда да гёрсетген. Муавия радияллагьу ангьуну биз билебиз, Пайхаммар алайгьиссаламны асгьабасы, о вагьйу тюшеген заманда шо язывчуланы, писарьланы бириси. Шо оьзюню уланына муну къызын алмагъа сюйген болгъан, гелешип алмагъа сюйген болгъан Язидге. О заман гелечилер деп айтайым, йиберген заманда бу бермеймен деп айтгъан. Бу бермеймен деген. Мени къызымны о Муавияны уланына мен бермеймен деп айтгъан. Муну башгъа бир жагьил улангъа берген, бир иманлы, динли яшгъа берген деп айта. Сонг булар сорагъан заманда, сорамаймы? Гьали мисал учун, муна гьали юртну бир башын тутгъан гьаким болсун, оьзюню уланына биревню къызын алма сююп, олар да бермей къойса, сав юртгъа яйыла чы о хабар. Олар булай болуп къалды. Шолай хабар яйылгъан болгъан. Сонг огъар сорагъан: «Я, сен неге булай этип къойдунг? Муавия къызын, сени къызынгны уланына гелешип алмагъа сюе, неге этдинг олай?» — деп сорагъан заманда, бу айтгъан деп айта. «Мен, — деп айта, — мен къоркъдум, — деп айта. — Мен къоркъма да къоркъдум, ва мен ойлашдым, — деп айта, — мени къызымны динине». «Къарагъыз, — деп айтгъан, — сиз ойлашыгъыз», — деген. Мисал учун, Дарда огъар эрге баражакъ. Эрге баргъан заманда онда къуллукъчулар болажакъ айланып, бугъар къуллукъ этежек. Бугъар ашны да, сувну да, емишни, бар затланы зат этежек. Бу заман гете туруп, сонг муну дини де не болажакъ деп айтгъан. Муну чу дини бузулажакъ деп айтгъан. Бу алданажакъ деп айтгъан. О саялы мен сюймеймен деп айтгъан. Шолай шо адашып, шо байлыкъ булан, шо аривлюк булан шулай алданып къалгъанны сюймеймен. Мен шону гьайын этип, муна шулай бермедим деп жавап берген Абу Дарда радияллагьу ангьу. Шулай болгъан Абу Дарда радияллагьу ангьу. Бу шо Къуранны, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадислерин шулай уьйрете туруп, оьзюню ахыр гюню гелгинче шо ёлда болгъан. Сонг бу авругъан заманда муну ювукълары, къурдашлары бугъар гелме де гелип, бугъар сорагъан: «Сен бармы, бир кантынг да бармы? Не затгъа кантыллайсан?» — деп сорагъан заманда бу айтгъан: «Гюнагьларыма кантыллайман», — деп айтгъан. «Шо гюнагьларыма ойлашаман», — деген. Сонг: «Сени не умутунг бар, не зат сюе эдинг гьали?» — деп айтгъан. Бу: «Аллагьны гечмеклигин сюе эдим», — деп айтгъан. Сонг бу къурдашларына айтгъан деп айта: «Сиз магъа айтыгъыз, ла илагьа иллаллагь, Мугьаммад расулуллагь деп шулай айта туругъуз. Мен унутмайгъан кюйде, шо сёзлени айтагъан кюйде шулай айта туругъуз магъа», — деп. Сонг шону айта туруп, айта туруп, шулай дагъы шу дюньяны къойгъан. Бу гьали бизге де, заты, шунчагъы иманлы, шунчагъы динли асгьаба Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гёресиз. Бу да о айлана адамлагъа айта: «Магъа айтыгъыз, ла илагьа иллаллагь, Мугьаммад расулуллагь, унутуп къалмайгъан кюйде», — деп шулай айтагъан болгъан. Биз де шону зат этмеге герекбиз. Неге? Шо бек агьамиятлы ери шо. Пайхаммар алайгьиссалам айта чы: «Ким ла илагьа иллаллагь деп айтса, оьле турагъан заманда шо женнетге гирежек», — деп айта. Шол саялы бизге шу затгъа да бек тергев бермеге герек. Абу Дарда радияллагьу ангьуну бир нече гьикматлы сёзлерин эсгерейим, бизге де пайда болагъан кюйде. Бу айтагъан болгъан, радияллагьу ангьу: «Ким оьзюню дин къардашына булай адамлар бар ерде бир насигьат этип, совет берип, бир урушуп, тюзлеймен деп къараса, о ону шарайып этежек», — деген. «Амма яшыртгъын ерде насигьат этип тюзлесе, о ону тюзлежек», — деп айтгъан. Эгер де шо яшыртгъын заманда да, шогъар насигьат этген заманда шондан пайда ёкъ буса, шо адам алышынмай буса, шо заман адамланы арасында да айтсын деген, шогъар насигьат этсин деген. Ва шо насигьатны янгыз оьзю этип къоймай, яхшы адамлар булан, илмусу бар адамлар булан кёмек къарасын деген. Янгыз оьзюм, мен шуну гьали тюзлеймен деп къоймай, барып яхшы адамгъа да айтып, олар муна шулай насигьат эт де шогъар деп, шоланы да къолласын деген. Шо гюнагьдан шону тайдырагъан кюйде. Неге шолай этмесе деген, шолар шо кюйню этмесе, шо агьлюл маъсия деп айта. Гьали къурдашлары бола чы ону, бирче гюнагь этеген къурдашлары бола. Шолар алажакъ деп айта шону. Эгер де яхшы адамлар шону тюзлемесе, ону яман къурдашлары шо терс ёлда шону сакълажакъ деп айта. Шо заман савлай бары да жамаатгъа азап, Аллагьны азабы тюшежек деп айтгъан. Бугюн муна шу зат да бизге, гьали бизде барды юртда, о бир 3-4 йыл алда оьлдю. Шулай иче туруп, шулай яман къурдашлары геле туруп, нечик де, уже бу дюньядан уже айрылгъаны. Бугъар шайтан да гёрюне, жин де гёрюне, бугъар гече ёкъ, гюндюз ёкъ. Бу уже бу яшавдан нечик де айрылып, шу шайтанланы, жинлени яшавундадыр. Шолар булан бирчедир шо. Шонча да шолай вот, зат этгени. Бугъар барып Къуран охуп, онда башгъа охуйгъанланы йиберип, Къуран охуп, нечик де кёмек этме къарадыкъ. Сонг оьлдю бу. Бу оьлгенден сонг сав тухум-тайпасы жыйылды онда. Бир жуманы узагъына шолар шо ашы, суву, заты-маты булан турду. Сонг мен ойлашаман, гьали шо терс ёлгъа да тюшюп, шо адамны герек чи ону чыгъармаса, о чыгъып болмай. Гьали болотогъа бирев тюшсе, редко чыгъа ондан. Ону барып бирев чыгъармаса, о чыкъмай. Шо да шолай бир болото. Шону кёмек этмесе, кёмек этип чыгъаргъандан сонг да шону янына туруп, айтып, зат этип турмаса, олар гете. Сонг мен ойлашаман, я, о шолай къыйын яшавунда шо гьал гелген заманда олар гелмейди, къардашлары гелмейди. О гелип бир-экев айтгъандыр. Сонг оьлгенден сонг бары да жыйылды. Гьали шу Абу Дарда радияллагьу ангьу айтагъан зат да, шолай гьалгъа тюшген адамгъа биз барыбыз да кёмек этмеге къаст этмеге герекбиз. Аллагьу Таала кёмек этсин бизге де. Дагъы да Абу Дарда радияллагьу ангьу айтагъан болгъан: «Адамлар пакъырлыкъны сюймей, мен буса пакъырлыкъны сюемен», — деп айтгъан. «Адамлар оьлюмню сюймей, мен буса оьлюмню сюемен», — деген. «Адамлар аврувну сюймей, мен буса аврувну сюемен», — деген. Сонг бу англата, пакъырлыкъны неге сюемен деген. Неге тюгюл, Аллагь бай, Аллагь бай, Аллагьны алдына тёмен болгъан гьалда болмагъа сюемен деп айтагъан болгъан. Ва оьлюмню неге сюемен? Неге тюгюл, оьлгенден сонг Аллагь булан ёлугъагъан саялы. Ва аврувну да неге сюемен? Неге тюгюл, аврув гелген заманда адамны гюнагьлары чайыла, шо саялы аврувну да сюемен деп айтагъан болгъан. Сонг дагъы да айтагъан болгъан бу. Сиз Аллагьны гёреген йимик ибадат этигиз ва оьзюгюзню, валлагь, биз гьали оьлгенбиз деп санагъыз. Ва сиз билигиз, шо аз мал, сагъа таманлыкъ этеген аз зат шу дюньядан, шо яхшыдыр кёп малдан, сени динден де, Аллагьдан да машгъул этеген байлыкъдан аз зат сагъа таманлыкъ эте деп айтагъан болгъан, яхшы деп айтагъан болгъан. Ва дагъы да айтгъан: сиз билигиз, этген яхшылыкъ Аллагьны янында къала, чиримей, ёкъ болмай, Аллагь учун этилген буса, ва гюнагь да тавбасыз, адам гюнагь кюйде, гюнагь эте туруп тавбасыз гетсе, гюнагь да унутулмай деп, шулай айтагъан болгъан Абу Дарда радияллагьу ангьу. Дагъы да айтагъан болгъан: бир масъаланы уьйренмек магъа сыйлыдыр савлай гечени ибадат оьтгермекден эсе. Савлай гечени ибадат оьтгергенче бир масъаланы уьйренсем, шо магъа яхшы деп айтагъан болгъан. Дагъы да айтагъан болгъан Абу Дарда радияллагьу ангьу: мен къоркъмайман, къыямат гюн болгъан заманда магъа айтылажакъ: «Гьей, Уваймир, сен не амал этдинг?» — деп соражакъдан къоркъмайман деген. «Сен не амал этдинг?» — деп соралажакъдан къоркъмайман. Мен къоркъаман: «Гьей, Уваймир, шо билеген затгъа гёре, илмунга гёре не амал этдинг?» — деп, муна шу соравдан къоркъаман деп айтагъан болгъан Абу Дарда радияллагьу ангьу. Дагъы да айтагъан болгъан: «ويل للذي لا يعلم مرة». Къайгъы болсун, вайл болсун шу билмейген адамгъа бир керен, амма адам билме де билип, амал этмей буса, огъар етти керен къайгъы болсун деп айтагъан болгъан. Бу бек агьамият береген болгъан шо илму булан амал этмеге. Ва ахырынчы Абу Дарда радияллагьу ангьу айтгъан гьикматлы сёзлерден, бу айтгъан: 12 къылыкъ бар деп айтгъан пайхаммарларда болгъан. Шу бары да пайхаммарларда болгъан 12 арив хасият барды деп айтгъан. Биринчиси, олар деп айтгъан, шу мекенли инана деп айтгъан Аллагьны сёзюне. Аллагьу Таала Къуранда муна шулай, булай, олай деп айтгъан затгъа олар шексиз инанады деп айта. Экинчиси, булай адамлагъа онча таянмайды деп айта. Адамлагъа таянып, гьали бу адам булай этсе, булай болажакъ, олай этсе деп, булар Аллагьу Таалагъа таваккал эте деп айта. Ва булар шайтандан да къача деп айта. Шайтандан да, шайтанны ёлундан да къача деген. Ва булар оьзлени нафсларыны гьайына дей, биринчилей. Гьали бизде нечикдир? Бизде шу дюньяда болуп турагъан бары пасатлыкъны да билебиз, дюньяда болуп турагъан бары терсликни де билебиз, амма оьзюбюзню айыпларыбызны, оьзюбюзню терсликлерибизни гёрмей къалабыз. А пайхаммарлар буса, алайгьимуссалату вассалам, биринчилей оьзлени гьайында болгъан. Аллагьу Таала булай эт деп буюргъан заманда шу биринчилей оьзлер этеген болгъан. Шулай затны къоюгъуз дегенде биринчилей оьзлер къачагъан болгъан шу затдан. Муна шулай болгъан деп айта пайхаммарлар. Бешинчиси, бек языкъсынагъан, бек рагьмулу деп айта адамлагъа бакъгъан якъда. Алтынчысы, шу адамлардан болагъан гьар бир зиянны да, яманлыкъны да гётере деп айта. Олар бу магъа булай деп айтды, мен шогъар, мен къоймажакъман шону деп, олай болмагъан. Яда бу мени хатиримни къалдырды, яда бу мени булай этди, осу олай этди деп, шолай ачув тутуп, олар шогъар мен къайтарышын этейим деп, шолай зат ёкъ эди деп айта. Шу этген зиянны къоюп къоя деп айта. Еттинчиси, женнетни барлыгъына мекенли токъташгъан деп айта. Гьар бир этген амалны Аллагьу Таала савабын зая этмежек, Аллагьу Таала шону яшавгъа чыгъаражакъ деп шолай мекенли инана деп айта. Сегизинчиси, бек булай простой, скромный адамларды деп айта. Сонг тогъузунчусу, шу насигьатны да булай бир оьчлюк бар ерге этмейди деп айта. Бир оьчлюк болажакъ ерде насигьатны да этмейди деп айта. 10-нчусу, пакъырлыкъны сайлайды деп айта. Ай, шо оьзлеге тарыкъ чакъы затны алма да алып, шо артыкъ къалгъанын пакъырлагъа уьлешер деп айта пайхаммарлар. 11-нчиси даим намаз жувунгъан гьалда болады деп айта. Ва 12-нчиси де шо оьзлеге гелеген дюнья мал булан сююнюп, сонг бир зат бажарылмай къалса, шогъар бир пашман болуп, шулай хасияты да ёкъду деп айта пайхаммарланы. Муна шулай адам болгъан Абу Дарда радияллагьу ангьу. Мен оьзюм англагъан кюйде, болгъан кюйде сизге айтмагъа къарадым. Мен оьзюм де, гертиси, гьали булай даим эшите туруп, Абу Бакр радияллагьу ангьу, Умар, Усман, Али, Халид ибн Валид, бир дагъы бир нечевню билебиз биз барыбыз да. Амма бир-бир асгьабаланы биз онча таныш тюгюлбюз, онча яшавун, онча къылыгъын, гьикматын, илмусун, тарбиясын билмейбиз. О Садрутдин гьажи айтгъан заманда мен оьзюме де кёп уллу пайда болду. Сизге де бираз сама пайда болгъаны эсиме геле. Аллагьу Таала шу сыйлы асгьабалагъа бизин сюювюбюзню артдырсын. Буланы гьакъындан гьар охума да охуп, шуланы ёлуна табиъ болмагъа барыбызгъа да Аллагьу Таала кёмек этсин. Сизге де Аллагь рази болсун. Англагъан саялы. Аллагь савлукъ берсин, иманыбызны гючлендирсин. Гьар заманда да шулай арив мажлислерде, Аллагьны уьйлерине жыйылып, пайдалы мажлислерде ортакъчылыкъ этмеге Аллагь кёмек этсин барыбызгъа да. Баракаллагь. Узакъдан Абу Дарда асгьабамдан да айтып къойду. А так бу свежий, янгы машин бек барагъандан кийин, бек уюгъандан кийин бу янгы машин бу да. Жагьил, илмусу бар бу сагьатда. Бизинки бираз эски болгъан, бу янгы заманы, так, башгъа соравлар да бермей эди. Биз айталы, аръякъдан гелген, о аръякъда ким биле, башгъа затлар бар буса. Башгъа кийимлер бар дейим. Чыгъышлар ёкъ да, бу дини кёп алады. Дини кёп болма бола. Соравлар да ярай, эсигизге тюшген соравлар бар буса, Ислам сорайман деп къоярсан. Жавапларын бережек Садрутдин гьажи. Аллагь рази болсун. Баракаллагь. Йыракъ деп къарама, 100 километрден гелген. Аллагь рази болсун. Кёп сав болугъуз, баракаллагь. Аллагь рази болсун. Аллагь Таала баракат, Аллагьумма амин.